Nkoboria gaki abanto baminto tari ase obobe, ekero okogenda, kero okogenda ase abanto, gwachire ase ekabira fulani, fulani, kwarasa ora duniani, gose nkerero ki arenge, gose mbabwate moyega fulani, okay, gwaikire ororo, bono aye oroche tari ase obobe onye tori enogo, aye naye ogochaka kobatebia ng'a bono mbekere, mbekere mbarambamba, mbekere otiso, mbekere gen gotera fulani, kwao gw'ekegusii, mbekere monyoncho, eh. Okay, manya aye oroche kwagenda gose mboikoyo. Barabwo ababegete miau kapsiga kwa ten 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 miau kapsiga omanye koenda puro DJ karatiga check iga abwo check iga abwo gose kwareta nonye ne chimemory noo obwate kabisa mouko oma ng'a mbekere iga abwo ninche ninche mbugeti iga abwo. Aye tata egento ogokora ekero gwachire ase kaba buna bare kaba buna bare sikupemberesi wala sikusorori tata. Onye ne endagera yachire emesa. Endagera yachire emesa aaria, nabo baise konyora barabwo banchete ensusana, ensusana papu, enkonye, whichever, ehe, ehe, egekorogi iga abwo babasete kwarazao, omanye koenda ng'a ntaete chinsaga, kaba omwango bandosere chinsaga iga abwo ndi, nyonchi iyo nkorara nchara, tokorara nchara, tokorara, bono okwebererigwa okagete, bono aye oroche abanyene barabwo na ensu ba ba babwate iga abwo, nsaga nchiyo. Nsaga nchianya korosigwa ase ayio mbachimanyeti kwansa atabaise. Alafu aye omonyene, ng'a naye ogochaka ng'a ng'a nkaba omwango nkaba omwango ndoserie chinsaga, aye tata okorara enchara sikupemberesi wala sikusorori. Bono oroche naende ase ande, abanto bande iga aria gwachire gose na oboremo kwagorire, kwagorire oboremo gose totebe forest camp gose maate aroche, okwo kwagorire oboremo okay. Bono aye oroche kabisa pi, barabwo abanarete gosimeka ebinto gete iga aria iga, Ntomire banchete gosimeka gose nebisare kwa razao ra duniani, mbanchete gosimeka gari gose ne rinagu kwa razao, ng'ai okorwera aye ng'a nebituma otagete kobeka, na riraba erio barabwo boka mbamaete ebituma mbiri koba, tokorabori, enogo ore omwana ore, tokorabori ng'aki? Baminto ase aya igaa mbinto ki bikonya kwama, inki gekonya koba buya? Mapema iga ere kwamanya gochia koba boronge, alafu nonye chigari ime, bono oikaransete egari ime. Gose nkwana kwange gose nkwana kwange gose totebe for example gose mukuru kwanchenga, abanto abwo mabwo aigwete bagenderete gokwana agwo nateya mondo wakwa neke keoru hau ehe, kendo kiega ne kiega mondo wakwa ehe, kwarasa ora duniani. Naye ng'ai okoimoka na ekegusii kiago ng'a aye tata ntigere abwo, ntigere abwo, otigerwe abwo rende eruga eyio aye oroche bagokwana, aye nonyeigwe togotumia rero na egeswahili, omwana ore riochi ore enogo ore. Mama kemunto oma abanto buna aba iga mbaumere ne eiboko eiboko straight eiboko mama kemunto okay ntate ngotebi ng'a naki ekero gwachire ase menya buna baria bare sikupemberesi wala sikusorori never.